Nyob zoo rau nej txhua tus, hnub no kuv Cuaj Yaj rov qab los mus tham txog ib zaj lus. Zaj lus no ces muaj lub npe hais tias, nej yog ib tug Hmoob es nej puas xav kom nej yug tau nej cov me nyuam tus twg los yog tus loj siab, zoo nkauj zoo nraug, muaj lub hlwb zoo, kawm yam twg los kawm tau yooj yim, mus ua hauj lwm yam twg los ua tau raws siab xav, es ua tau txhua yam raws li nej yog niam yog txiv ntshaw, es nws loj hlob tuaj ces nws hwj tau nej lub neej khov rau yav laus. Yog nej xav kom nej cov me nyuam nej yug tau los mus es muaj cov zoo li no ces nej nrog kuv koom mloog kuv zaj no mus, es kuv zaj no ces yog kuv yuav tham cov lus mus txhawb nqa rau cov nkawm niam txiv lossis cov nkawm kev nkauj nraug kev sib hlub, es yuav rau me nyuam rau hauv plab yug los, tus me nyuam ntawd yuav los hwj yus mus rau yav laus na. Cov lus no lub no mas tsis yog kuv xav tau, kuj tsis yog kuv cov thiab, tiam sis mas kuv mus kawm kawm xyaum xyaum es kuv mus tshawb pom hauv cov kws kho mob nyob hauv ntiaj teb no muaj lub npe hais tias WHO lawv cov txuj ci xwb. Kuv mus thau tau, kuv kawm tau ces kuv hnub no kuv muab ua ib zaj lus coj los tham rau nruab ntug no rau peb cov Hmoob sawv daws tau hnov kom coj mus pab rau nej lub neej thiab coj mus rau rau nej tus me nyuam kom nej tus me nyuam ntawd loj hlob tuaj mus loj siab zoo nkauj zoo nraug muaj lub hlwb zoo. Es kuv ces kuv tsis xav kom kuv yuav tau dab tsi ntawm nej li, tiam sis mas kuv tsuas yog xav kom nej mus txhawb nqa tau nej cov me nyuam. Es tiam no yus lub neej no, nej cov niam cov txiv no thiab zoo li kuv ces peb ces yeej tag lawm es yeej tsis loj kuj tsis siab ntxiv lawm, kuj tsis zoo nkauj zoo nraug ntxiv lawm thiab kuj tsis txawj ntse ntxiv lawm. Es peb yuav ua cas ua kom txhawb tag nrho rau peb lub peev xwm thiab peb cov tswv yim peb cov nyiaj txiag tag nrho los mus txhawb rau peb cov, nej tus me nyuam kiag ntawm nej xub ntiag nej yuav yug coj los mus txhawb nqa thiab yog los mus npaj hwj rau nej lub neej yav laus ces nej yuav npaj tag nrho rau nws es kom nws lub neej no ces txawv nej lub mus es kom nws zoo nkauj zoo nraug loj siab, muaj lub hlwb zoo, kawm tau txhua yam zoo, nws txawj ntse es nws thiaj tsis txom nyem ces nws thiaj hwj tau nej lub neej thaum yav laus nej kuj thiaj tsis txom nyem thiab. Yog tias nej tau taub zoo li no lawm no ces thaum nej yuav mus rau me nyuam rau hauv plab es yuav yug me nyuam coj los mus ua neej es loj hlob tuaj mus hwj nej ntawd ces nej yuav tau npaj dag zog zoo li no na. Ntawm tus txiv neej ces thaum ib txog ob lub hlis es koj yuav rau me nyuam rau hauv plab ntawd no ces koj yuav tsum tau ua hauj lwm tej ces ua hauj lwm sib zog thiab los saum txoj kev xav ces yuav xav ub xav no, xav khwv noj khwv haus tej xav tsawg zog thiab. Ho yuav tseg sij hawm los mus nrog rau poj niam me nyuam nyob es tham lus tej thiab kom muaj lub txoj kev kaj siab zoo thiab. Ho los saum kev kwv tij phooj ywg haus dej haus cawv los nej kuj tsum mus tsawg zog thiab haus dej haus cawv tsawg zog thiab. Ho qhov tseem ceeb dua ntais ces yog ntawm nej lub dag zog thiab es seb yog nej puas muaj mob tej thiab, yog nej muaj mob no ces cia li mus ntsib kws kho mob mus kho nej tus mob kom zoo rau thiab. Yog nej kuj tsis muaj mob nej nyob kaj nyob zoo xwb no ces nej qhov tseem ceeb dua ntais ces yog qhov nej yuav npaj zaub npaj mov noj kom zoo es kom nej muaj lub dag zog zoo na. Tab sis zaub mov txhua yam nej yuav npaj kom zoo dua ntais rau ntawm nej tus kheej ces nej yuav tau npaj raws noj raws li tus thab dinh dưỡng es nyob rau nej lub teb chaws ko, nej thaj tsam nyob hav nyob ko. Vim yog thaj ko ces yog thaj es nej cov kws kho mob nyob thaj tsam lub teb chaws ko twb muab xav muaj xav txaus, muab ntsuas mus ntsuas los ces cov nyob rau lub chaw ko yuav tau noj mov zoo li no, noj zaub zoo li no, haus dej zoo li no, noj txhua yam txhua tsav zoo li no ces nws lub dag zog thiaj yog lub zoo dua ntais nyob rau thaj av ko na. Ces tus thab no ces yog nej nyob lub teb chaws twg los kuj yeej muaj thiab. Ib me ntsis txog rau theem tus poj niam no ces kuv mam muab tham kom zoo zoo rau tus thab no na. Tiam sis mas yog nej yog txiv neej los nej kuj yuav tau noj raws tus thab no thiab nej lub dag zog thiaj zoo thiaj khov thiab. Ces tus txiv neej ces kuj tsuas yog npaj li no xwb ces ib txog ob lub hlis ntawd ces koj rau me nyuam rau hauv koj tus poj niam lub cev ces yeej yog koj npaj tau rau tus poj niam thiab ces koj tus me nyuam yeej yog ib tug me nyuam zoo li ntag na. Ho dhau mus rau tus poj niam ces yuav tau npaj li no na. Thaum pib tau los mus ua ib nkawm niam txiv es hluas hluas es yuav rau me nyuam rau plab ntawd ces tus poj niam ces yuav tau, thaum ib txog ob lub hlis ntawd ces nej xav tau tias yuav rau me nyuam rau plab ntawd no ces yuav tau mus yuav cov tshuaj zoo li no los pab rau tus poj niam na. Yam ib dua ntais no ces yog cov tshuaj Nyab Laj hu xab acid folic. Cov no mas yog cov tshuaj txhab cov roj ntsha hauv tus poj niam lub cev, mas yuav pib haus kiag thaum nej xav tau hais tias yuav rau me nyuam rau plab ntawd ib txog ob lub hlis ntawd ua ntej. Haus tag thaum twg muaj me nyuam rau hauv plab tag twb yug tus me nyuam tawm los mus ib txog ob lub hlis ntawd thiab, mas tus niam thiab tus nyuam cov roj ntsha thiaj li txaus li cov kws kho mob hauv ntiaj teb WHO ntawd hais na. Lub no mas yog lub keej kawg nkaus, mas yuav kom txaus roj ntsha tag nrho mas yuav tau haus lub no li no. Nco ntsoov hais tias cov no ces yog muab xam zoo zoo los mus ces yuav muaj ntau qhov tham, tab sis mas kuv tham kiag yooj yim no kom nej tau taub zoo xwb. Nej kwv ib hnub ces nej haus ib lub cov tshuaj ntawd thaum tag kis es nej pib rau tshais noj ntawd na. Yog nej yuav haus thaum lub caij nyoog no mas nej lub plab thiaj li zoo nyob mas nej thiaj li haus tau thaum pib tag mus txog thaum xaus mas nej thiaj txaus roj ntsha. Dhau mus rau yam ob no, no ces yog yam cov tshuaj txhab txha. Cov tshuaj txhab txha no no mas nej kuj yuav tsum tau npaj thiab, tab sis mas yuav pib haus rau thaum nej tus me nyuam hauv plab muaj plaub lub hlis mus mas nej thiaj li pib haus. Haus tag mus txog hnub es nej tus poj niam ntawd mob kiag plab es mus kiag rau tsev tshuaj mus yug me nyuam lawm, lossis nej yug hauv tsev los yog txog hnub es mob kiag plab ntawd ces nws haus txog hnub ntawd xwb ces tseg lub tshuaj no tsis haus lawm na. Ib hnub kwv haus ib lub thaum tag kis es nej noj tshais tag nrho ntawd. Ho yog tias nej twb haus lub tshuaj txhab roj ntsha ntawd rau thaum tag kis es nej pib noj tshais ntawd lawm no ces lub tshuaj txhab txha no nej yuav tau muab txav mus rau thaum tav su es nej noj su ntawd na. Vim ob lub no yuav haus tsis tau sib sib ze los ua ke, vim yog tias muab haus sib sib ze coj los mus ua ke ces nws yuav sib thawb ua rau koj txoj hnyuv uas hauv yus lub plab ntawd yuav thu tsis tau ob lub tshuaj no zoo los mus rau koj lub cev. Ces koj thiaj tau muab ib nyuag txav sij hawm zog li ntawd es koj thiaj lub cev thiaj thu tau cov tshuaj no mus pab koj tus kheej na. Dhau mus rau yam tshuaj peb es koj yuav yuav los mus pab rau ntawm tus poj niam es thaum muaj me nyuam rau hauv plab ces cov no mas yog cov kim nyiaj zog lawm na. Es kuv muab tham rau hauv no rau sawv daws tau paub xwb, tiam sis mas yog tias nej yuav tau no los nej kuj haj yam zoo, ho yog nej yuav tsis tau no los kuj tsis pom qab hais na. Cov neeg muaj nyiaj thiab nyob cov teb chaws muaj nplua nuj zog no mas nej yuav tsum tau yuav cov no thiab. Cov no mas Nyab Laj hu vitamin tổng hợp no na, cov vitamin tổng hợp no mas yog cov tshuaj es lawv muab cov txhua yam hauv tej txiv noj tej ub no tej Hmoob lub cev keej keej ntawd coj los mus rau hauv lub tshuaj no. Cov es noj tsis tau cov ntawd no ces ho haus lub tshuaj no pab xwb na. Ces dhau mus tshuaj pab tus poj niam es thaum yuav pib rau me nyuam thiab rau me nyuam rau hauv plab thiab txog thaum mus yug tawm los ces tsuas muaj li no thiab xwb os. Ho tab sis mas ntawm qhov tseem ceeb tshaj plaws es nej tus me nyuam hauv plab ntawd nws yuav yug tau los es nws yuav loj siab thiab nws yuav zoo nkauj zoo nraug thiab nws yuav muaj lub hlwb zoo thiab nws yuav txawj ntse kawm yam twg los kawm tau yooj yim no mas qhov tseem ceeb dua ntais tias yog qhov cov zaub cov mov cov dej thiab cov nqaij thiab txhua yam es nej muab rau nej tus poj niam noj thaum pib kiag yuav rau me nyuam ib txog ob lub hlis ntawd los na. Ces thaum nej xav tau tias nej yuav rau me nyuam ntawd rau hauv tus poj niam lub plab los ces nej yuav tau mus npaj cov dej haus ne, zaub mov noj ne, nqaij noj ne, zaub noj ne, roj kib zaub ne, ntsev ne, iốt ne, thiab cov thaj noj zoo li no na. Cov dej haus no ces ib tus poj niam ntawd ces nws yuav tau haus cov khob es ib khob 200 ml ntawd 8 mus txog 12 khob ntawd ib hnub. Tiam sis nco ntsoov hais tias thaum nej haus cov dej no lawm no ces nej yuav tau seb nej tus zis es nej tso tawm ntawd, yog tias nej tso thaum nej haus cov dej ntawd tag es nej kwv tso tau zis 2 txog 4 xuab moos es nej tso ib tawb es nej tawb zis ntawd kuj daj tsis them thiab tso cov zis los kuj ib tawb tawb hum hum xwb ces yog nej yeej haus tau dej hum hum lawm na. Ho yog nej tso zis los es nej seb nej tus zis ntawd tsis tau hum li no ces nej yog tso them them es cov zis dawb paug thiab tsis ntev yus twb tso ib tawb lawm no ces yog nej haus tau dej ntau zog ces nej haus tsawg zog. Ho yog tias ntev ntev hnub nyoog nej mam tso ib tawb thiab nej cov zis daj daj li no ces nej yuav tau haus dej ntau zog thiaj hum nej tus kheej. Ho los txog ntawm mov noj no ces nej yuav tau noj ib hnub no ces yuav tau noj peb pluag, ib pluag no ces yuav tau ob ntig mus txog peb ntig ntawd, es kom hum nej tus kheej nej yuav tsum mloog thiab es noj kom hum kom tsau hum xwb, ces thiaj yog qhov zoo dua ntais. Cov mov noj no ces nej yuav tau pauv hloov los saum pob kws ne, qos ne, npos mis ne, cov txhuv noj sib pauv hloov thiab ces nej thiaj tsis dhuav thiab nej thiaj li xav noj thiab. Ho dhau mus rau cov nqaij no ces cov nqaij ces nej yuav tau sib pauv hloov cov nqaij li no, noj raub ris ne, noj xyuab ne, noj ntses ne, nej yuav tau noj cov nqaij npua ne, nqaij nyuj ne, nqaij twm ne, sib pauv hloov hlo. Cov nqaij yam ceev dua ntais yuav keej npaj rau tus poj niam thaum nws pib muaj nyuam rau plab ntawd noj mas yog cov nqaij ntshiv es liab liab na, mas cov no thiaj yog cov keej dua ntais. Dhau mus no ces yog cov zaub noj, zaub noj los nej kuj yuav tsum npaj noj kom txaus, ib hnub noj ob pluag yav tag kis yav tsaus ntuj thiab. Thiab cov txiv noj kab, cov tag nrho, cov txiv noj txhua yam ces nej yuav tau npaj los noj kom txaus rau tus poj niam no thiab. Dhau mus cov txiv noj no thiab ces yog cov piv txwv li ntsev noj ne, roj kib zaub ne, thiab cov ib ob nres rau ne, cov thaj qab zib noj ces nej tsuas noj kom txaus nej tus poj niam ntawd lub cev thiab xwb, rau rau tej zaub tej mov noj kom hum xwb. Ces yog nej rau tau li no lawm ces thaum nej rau tus me nyuam rau hauv plab ces tus me nyuam rau hauv plab ntawd mas nws pib muaj rau hauv plab mas nej yeej tsis paub hais tias nws muaj no na. Tab sis thaum nws muaj peb kiab mus rau plaub kiab ntawd ces nws lub hlwb es yuav pib ua tau kiag lub hlwb tawm los mus ntawd ces nyab laj hu hình thành ống thần kinh no na. Tus ống thần kinh no mas nws yuav pib ua kiag thaum tawm los mus ua Hmoob lub hlwb tom qab no mas, yav laus no mas yog nws pib thaum tus me nyuam muaj peb kiab mus rau plaub kiab hauv plab ntawd na. Mas thaum no mas yus neb nkawm niam txiv ntawd yeej tsis paub hais tias muaj me nyuam hauv plab no, mas yog neb tsis npaj txhua yam txhua tsav noj mus pab rau thaum no ces tus me nyuam neb yuav pab tsis tau nws lub hlwb lawm na. Ces neb twb yuav npaj ua ntej lawm mas neb thiaj pab tau rau nws. Nws lub hlwb no mas yuav keej cov zoo li no coj los ua rau lub hlwb dua ntais na. Keej me ntsis roj noj kib zaub, keej me ntsis cov nqaij ntshiv es liab liab ntawd, thiab keej me ntsis cov teb chaws ntiaj teb hu DHA ntawd, coj los mus sib xyaw sib tov coj los ua tus me nyuam lub hlwb. Mas yog thaum lub sij hawm no nej npaj tau cov no los mus rau tus me nyuam thiab nej haus tau lub tshuaj xab axib folic ntawd coj los mus txhab tau cov roj ntsha rau thiab mas tus me nyuam thiaj muaj lub hlwb zoo. Tom qab nws loj hlob tuaj nws thiaj li kawm tau txhua yam zoo thiab nws thiaj ntse na. Dhau mus no ces thaum tus me nyuam hauv plab ntawd nws nce mus rau tsib mus txog rau kiab ntawd ces lub sij hawm no mas yog lub sij hawm nej nkawm niam txiv ko es tus poj niam me ntsis pib nkees pib txawv hauv nws lub cev, es neb mus tom ntsib kws kho mob mus kho mob no ces neb yuav muab tus pas thwm me nyuam ntawd coj los thwm, tus kuaig thwm thais no coj los thwm ces tus pas no yuav nce ob vaig ntawd na thaum lub sij hawm no na. Mas thaum no mas cov beta HCG hauv tus poj niam lub cev ntawd nce siab siab tuaj mas nws thiaj mus tau rau hauv cov zis mas nws thiaj tso tau zis los tawm los mas nws muab tus pas coj mus ntsuam hauv cov zis mas tus pas ntawd thiaj nce ob vaig liab liab na. Mas nco ntsoov tias thaum no mas nej tus me nyuam lub hlwb twb ua dhau lawm, twb muaj tau dhau lawm mas twb, thaum no mas twb yog thaum lig zog rau thaum uas yuav ua kom tus me nyuam lub hlwb ntse lawm. Tab sis nej nco ntsoov hais tias yog nej yog cov nkawm niam txiv es nej yeej tsis npaj txhua yam txhua tsav coj los mus pab rau nej tus me nyuam hauv plab, es nyob nyob es txog hnub es neb mus sim pas tom kws kho mob es cia paub hais tias neb muaj ib tug me nyuam hauv plab xwb no ces neb cia li mus ceev ceev tam sim thaum ko mus yuav cov tshuaj txhab roj ntsha los rau tus poj niam no haus thiab mus npaj kev noj kev haus raws li kuv tham ua ntej ntawd rau koj tus poj niam kom noj ces neb tus me nyuam ko kuj tseem yuav loj siab zoo nkauj zoo nraug thiab tseem yuav muaj lub hlwb zoo thiab na. Ces thaum dhau mus rau tsib mus rau rau kiab no ces nce mus rau 10 mus rau 12 kiab ces yog lub sij hawm es tus me nyuam nyob hauv plab ntawd nws tej plab tej plawv tej siab tej ntsws tej me cuab yeej cuab tam huv si pib ua tau tawm tiav tag nrho. Ces thaum no yog thaum lub caij nyoog es neb nkawm niam txiv ko mus ntsib kws kho mob es mus muab maiv coj los tsom rau neb tus me nyuam hauv ces yuav paub meej paub zoo hais tias neb tus me nyuam hauv yog ib tug me nyuam zoo es tsis muaj mob dab tsi thiab lossis yog neb tus me nyuam hauv yog ib tug me nyuam muaj mob dab tsi es tsheb yuav tseg los yuav tsis tseg ces lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo dua ntais mus thaum mus ntsib kws kho mob es muab maiv coj los tsom es pom zoo tus me nyuam na. Thiab lub caij nyoog no mas yuav paub meej hais tias neb tus me nyuam hauv plab yog tus me nyuam tub los yog tus me nyuam ntxhais thiab os. Ces dhau kiag lub sij hawm no mus ces nce mus rau plaub lub hlis lawm na. Thaum no ces mus rau plaub lub hlis lawm ces yuav pib haus rau lub tshuaj txhab txha lawm. Thaum no ces tus niam txawm noj txhua yam txhua tsav los yuav los mus pauj tsis tau rau cov txha lawm vim tus me nyuam yuav siv txha ntau thiab tus poj niam los kuj yuav thau nws cov txha hauv nws lub cev coj los rau tus me nyuam. Ces tom qab ntawd yav laus ces tus poj niam ntawd yog tias nej tsis muab lub tshuaj txhab txha rau nws haus ces yav laus rov tom qab thaum nws yug tag nws cov me nyuam ntawd ces nws yuav raug raug cov mob li mob pob txha, mob ib ce, mob leeg, mob qhov txhia qhov chaw li os. tab sis mas ho hom rau mob rau ntais mas yog mob lub duav thiab mob lub qhov qwb na. Yog nej haus cov tshuaj txhab txha no txaus txaus li kuv tham no ces tus niam yug tus me nyuam, cov me nyuam no yuav tsis raug tus mob no na. Ho ntawm tus me nyuam los kuj txaus pob txha khov txhua yam txhua tshav txaus zoo zoo ces kuj hlob zoo thiab kuj muaj txha zoo ces tom qab ntawd nws kuj loj siab tau thiab. Ces dhau mus rau nej khwv npaj zaub npaj mov mus rau nws noj, tus niam muaj me nyuam no khwv noj mus zoo li no ces nws me nyuam yuav loj hlob sai thiab tus niam ntawd kuj muaj dag zog zoo mus rau rau lub hli rov yav ces thaum pib mus rau rau lub hli ces nej yuav tau mus ntaus tseeb es Nyab Laj hais tias vaccine uốn ván na, mus ntaus mus txhaj koob tshuaj vaccine phòng uốn ván na. Ces koob no mas yog koob ib, cov vaccine no mas yog coj los foom tus mob es uốn ván ntawd, tus mob uốn ván ntawd mas nws ho nyob rau nej rab txiab lossis nej rab riam es thaum nej txiav rau tus me nyuam lub hlab ntawm tus me nyuam yug los ntawd mas nws taug rau txoj hlab ntawd ntawd mus rau tus nyuam ces nws ua mob rau tus me nyuam. Thiab thaum tus kws kho mob lossis nej txais tus me nyuam ntawm nws niam lub cev los es nej muab rab txiab lossis ntawd coj mus txiav tus niam lub qhov cev ntawd kom hum tus me nyuam los ntawd ces yuav kis tau tus kab mob uốn ván no rau tus niam thiab. Ces yog tias nej tus me nyuam thiab tus poj niam no raug tus kab mob uốn ván no ces yog ib tug kab mob yuav yog txhob raug xwb, yog raug lawm ces tsis yooj yim kho na, kho nyuaj heev thiab yooj yim tau tag sim neej. Ces yog tseeb no ces yog tseeb ib na, ces nce mus rau thaum nej tus poj niam muaj me nyuam ntawd mus rau yim lub hli tus nyuam nyob hauv plab ntawd ces ntaus tseeb ob na, ntaus tseeb ob foom tus mob uốn ván no ces dhau mus ces thaum yuav txog caij mus yug me nyuam ib lub hlis ntawd ces nej kuj mus tshuaj, nej coj tus poj niam no coj mus ntsib kws kho mob muab maiv tsom seb nws twb ho yuav txog caij nyob, txog caij yug me nyuam rau lub sij hawm twg no ces nej thiaj li paub zoo thiab. Ces thaum nej mus tsom no mas kws kho mob mas luag tsuas yog muab tsom mas luag tsuas paub hais tias tej zaum nej yuav yug rau thaj tsam no ua ntej ib kiab ntawd lossis lawv qab ib kiab ntawd nws nyob poob rau thaj tsam ntawd xwb na, luag kuj yeej tsis paub meej meej hais tias nyob kiag rau hnub twg lub sij hawm twg li os. Ces yog luag hais li ntawd rau nej ces nej kuj to taub hais tias thaum yuav poob rau sij hawm no ces nej npaj txhua yam txhua tsav es kom txaus txaus es txog thaum ntawd tias yug me nyuam no ces nej muab kiag coj los mus siv xwb. Nej txhob hais tias nej cia txog thaum ntawd nej mam dhia ua ko taw qab xib taws kub lug ces yuav nyuab rau nej tus kheej thiab tseem nyuab rau cov pab hlub nej, cov kws kho mob tej lossis cov neeg, nej tsev neeg ntawd thiab. Ces kuv zaj lus no ces kuv muab tham ntev heev lawm ces kuv muab tham los xaus li no lawm. Sawv daws kuj yuav tsum tau nco ntsoov hais tias peb caug ob puas xees ces yog cov kev nej npaj los saum zaub mov noj es los pab nej tus me nyuam es yuav ua rau nej tus me nyuam loj siab zoo nkauj zoo nraug muaj lub hlwb zoo na. Ho yog ntawm noob neeg es hu xees no ces nws tsuas yog muaj 23 puas xees xwb. Ho los saum kev kawm xyaum, thaum koj pib tawm los ua neej es koj kawm xyaum txhua yam ua kom koj loj siab zoo nkauj zoo nraug thiab muaj lub hlwb zoo ces nws tsuas muaj 5 txog 10 puas xees xwb. Sawv daws kuj nco ntsoov tau hais tias yog koj yog ib tug Hmoob koj xav kom koj muaj ib tug me nyuam es yug tau los es loj siab zoo nkauj zoo nraug thiab tseem muaj lub hlwb zoo, txawj ntse loj tuaj kawm yam twg los kawm tau, ua yam twg los ua tau no ces nws tsis yog yooj yim li tam sim qhov kuv tham no xwb, nws tseem tshuav txij li thaum nej yug tau kiag los no mus rau thaum nws muaj 18 lub xyoo ntawd ces nej yuav tau pab txhawb nqa nws tag nrho. Tiam sis mas kuv tseem yuav muab cov no coj los tham, tiam sis ntev ntev lawm ces kuv yuav tham ib theem ib theem xwb. Yog tias nej xav nrog kuv caum mloog thiab no ces nej raws kuv qab thiab na, nej subscribe, kuv tso tuaj nej thiaj nrog kuv pom mloog tau thiab. Yog tias nej npaj tau li no rau nej tus me nyuam hauv plab los txog theem li no lawm ces theem ua ntej dua ntais, yam ceev dua ntais ces nej yeej npaj tau lawm na. Ho cov tom qab no ces tsuas yog nej pab txhawj nws kom nws nto tau rau mus 18 xyoo lawm ces nws tiav lawm ces thaum ntawd ces yog nws yeej muaj zoo cov zoo li kuv hais nqe lus kuv tham no lawm. Ces kuv tham li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua na.